Helo, dyma'r newyddion ddiwaraf am y coronavirus gan bobl yn gyntaf yn Cymru. Mae gan a fwy o bobl y coronavirus yn Cymru wsos yma. Rydych chi'n fwy tebygol o ddal y coronavirus dan do. Rydych chi'n fyw tebygol o ddal y coronavirus os ydych chi'n cymysgu gyda llawer o bobl. I atal mwy o bobl rhag dal y coronavirus, mae'n rheolau newydd yn Cymru. Rhaid I bob tarfn bwyta, bar a caffi cae am 6 o gloch gyda'ch nos. Dilyn nhw ddim yn cael gwerthu alcohol, mae llefydd tychwen yn cael aros ar ogor. Mae llefydd chwarae dan do ac y tynidiau I ymwyrredd wedi cael. Cinemas, bingos, canafon, chwarae meddal, llefydd bowlio amgyddiaddau, oriau calf a syfiodd trotfyddu. Cadwch yn saff. Thank you.